Асындағы салтыңыздарға үзгіші бір талантты ырчы қызды шақырам. Барыңыздар бұл қызды интернеттен, YouTube'тан көріп жүрсіздер. Қомыз менен оқып жүрдім. Жанды жана азыр қазақтың бір жұлдызы менен Сәмек Бешекеевтің Чалғызымсың деген шығарманы орындап шықты. Азыр интернет жұлдызы болып жүр, азыр бүтіндей қырғыз еліне жұлдыз болып танылған Нұрайым Ақылбекова деген қыз Бішкектен келіп тұр атай. Бір олжа қойсаңдар қомыз менен шақырайық. Altyazı M.K.